Эгес онуну көрөгүт. Москвага сетихилях же керген сетихилях Россияден же кергенинен урбан иккис форума үлетин сагалаты. Сөрүнтериячинен дойду аты эрген промышленная палатата булар. Икки күннәктерәңе агуһун бес субъекттан балтара тыгынча ыылынан урбанынан жарыктанар Джон Мухунна. Саха сириттен республикадагы конкурска бастың болбут төрт компания кыттар. Дойду бөдөң терилтелерин аты эрген ситимин бересте бителлере регионнартан тийбит урбаниттар продукцияларын кинилер магаыннаргар кайдак таарыктактарын сөбүн туунан сүбө ама биэддилер. Ону теңе форум итинен көрсүүлөр бизнес сүйрөк ытылынна. Форумга мустубуттар же керген бизнесе диен өйдөбүл сокуунунан бигергетилликтер диен саналарын этелер. Кас бидди региондан келбит урбанит, она балас улете регионарга кайдах баратураран. Оно кайдах сайын нарар тугунан улени ытары оно кэрсеттелер. Но выступление генера курду бол баккан, кас бидди кихи бу семейный бизнес кайдах улелихтагар оно этилер келлер тэтелер, каракаралати этилерим. Бүлүгө сыы бүлү астыр үйөлдүр кооперативи дээл үрүтүн түмүктээте ол кудук быйыл сүрбагыс тоонуна ына хэте сокутуп калыныгы. Кайыстыбылар итенне бир дилен Джон Идеяга барыта сүй сүрбээтте төбөнак сүйө туттардылар. Сейли улустагы устар белек бете сюжетин көрүн. Бүкүрдүк сыы бүлү астыр үйөлдүр кооператив сүйөлөр арпууныгар карахар сыыбдаттан үлө былан быгытынан быйыл манна сүрбагыс тоонуна ына хэте сокутуп калыныгы. Онуха кооператив кайыстыбалартан итенне бир дилен Джонтон сүйүстөн таксы төбөнү тутан ыюстата күүстээк ахылыкка турорда. Күн ухан калан кайыстыбалар сүйөлөрүн көйө кой баккалар ырыран баранда комуйдулар. Олеендуктан мияка келен ити улахан күүстээк ахылыкка кирен. Кандары эвендилере уркуһаллардар элбе курдук. Предварительно ыяһын ытай жыппыт. Онотон ортотунан балтаңар кийле эвендилеактар эте. Сыына аспыт сылтын оннунан калбыт ол курдук кайыстыбалаактар ынак сүйөлөрүн тыннаак ыяһынынан мөһөк сеттоон солкобайга туттардылар. Онтон атыгы таксар эт кийлете төт мөһөк бүгунунан быгылдыбыт. Быйыл онтон эти республикага субсидия көрүлбөккө сүйөү тутараана арыймертете. Тоже так вот он тутарген вот хеме ариачате. Улрингин тон меня хотел он ден, он тон этин этинен тутарачлар кинера письме хотел он бес. Это мне бу бойга бевит влетер бы сиделлар, он бу кунду не хлектен. Истуту туке хелен тон меня наймылан влеллер. Билеңге кемге мингеһинен абылыр үчүгэ көстүүдүнэн сонургатарла пудол бурдаргар ас араха. Онуха тоохтан деңемтелэх бара өттүнэн тухалах боллага сака кихитигер бэя продукцията. Ол курдык сыгэ бүлүүлэр эт үй тахалык элбэх көрүңүн оңорон олох тоохторга атыга тахараллар. Кыра жогос каптирне аппараты бүкыт бытовой курдук. Онын метр выставкалар дейін барарды оны кыртык каптикна бүт. Онында атыга тахарамды. Эйл грана кыттан местное оборудование омором кыттан объем кыттан улатынар буанна. Эмисе турун улак арга сарыха хаста көсө бир кыстык тиен келде. Онуха быйыл дагыны кооператив оңорон тахарар продукциятын арагын элбетерге буланна хулени ыгытар. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Бүлүү. Үйө бүлү улуугар каллан тымныйан өрүс туран нейлене кыстыкка муз белемине насыжар. Сейли улус сонуннарын көрүккө. Дорабаларын үйе бүлі ұғығар қалан тұмнен нәхіленне мұсыл үлетігер келді. Білген бейгі бүлі бәға тұрабыд мұсыл ашылардан үлі қамытын білсек бет. Мұсыл ашылары үріске келбіттірі үкі неделі құрдық болды. Бастан бейлергер ұлан баран білген нәхіленне анан ұласыл жалылар. Атан бұл бұл қалан мұтылы яғын бұл арығы қойды келдіп. Бұл бәбіт оңысуы таласқа бар. Манды қас бейді бейді бар. Бұл ұдамнай болын ген бәбітен орысқа қоқ болын бұл. Олары бұл тартты, издевайдың. Тоқтағы дұрғы бай бұл. Олаттар бұл күрдік анысы асқырлы күхін ұстата тоқтау баққа мұсыл ұқтыра. Өріс кені ұрдық көл. Көлін таңна ала қайтарын дұры бола. Көл. Оны хайқама дейін бұл. Мұндан хайқана құлайы. Көл кені қанды хайқама болан тұл. Қайсыздың өттіп. Онтон улус кенеттен чугастар көлдерге муслахан компанията эмиет этимне артык бара турар. Билеген биге Никита Долгуновтан үлетин камытын туһунан ыйталаһыкпыт.
Мен бұдырын, әме бұл көлттен ұлбыдым. Бұйыл әме маңнап, әме әдбәр маңтан ұлабын. Бұханға кейді біт, мұсқалы ғырын кәді әр. Ата көл, мұғын ұрқаттан ұрдырауын. Оңна бұлырын, бұйыл өріспіт қадар әттігілірін ең тоңын барды күтігдегі жымақты бол бұта. Оңна дәлбі қарақ оққы құмақ пеғы дәлбі ған. Өріс бұл мұға қалдері құмақта құрды болып ұта. Ол ең көрен барам ұтал ерәмет маңта кәрінің айтжа өтті. Маңна ол көрегі құрды болып тол бұнырар мұсы олақ ұрас. Өші мұғыла айтжа өтті ұта. Әхіл сасқығыдлы иәрге оны тағынан бұл ұсқа қорға көліттен өріхіттен тұтылғы суық нәхіленне мұс ұрағын жәнкерін көрі. Бұқұрдық үйе білі ұлғығыр нәхіленне қыстыққа мұғын қағана әджар. Ұлы сонымларын кәлір берілер бетігер білінлері тұрық бұд. Құр шеққа дейірі. Мәңі қалыс көбі үректен оның ұрын тағырыр, кейін бұйыл сүйтбе сылын оғылыр арасидегі үйретер. Тысырын ұчата олыққы бәлемнәк болан тақсырығар жоңы сәргеға туалақ специалист болалырғар қылатын келдерер. Маны тағынан күрі састап көрен әчелерге иделерін талалырғар арас құрғықтар өлелетелдер. Вячеслав Санников сылғын. Майтағы орта скула онус кылағын үрін әчеті Юра Шестаков каникулын кәмегер беремені қалтай әтар баққа, ұлыстағы әбі үріқтәғін оннан ұран тағарыр кейінгі автодиялы курсығар үрінер. Әтәңі болағына аны сайын отыйығар үрімітін тұғынан тұғы сұрғы тұтуға, кені күрдік соппар әдетін бағылары білеген сүрбіға үрін әсілдер. Анығығыға қас бидді сайдылақ кейі қамасынлақ болтақ, онна қолыбыр қас бидді кейі масланлығына өлбәғіс дейін әп. Үйәретен оңырын тағарыр кейін тәсірін әдір жатын олыққа білімнер сылдақ, осқуала үрдікі қылағын үйірін әтчілерін арас идаға үйәретер. Сылын ақсын ұлы сүрдінен 500-тен тақса оғы А-В категориялақ суаппар, тұрақтарыз, продавец, контролер, кассир, истәннен парикмахер 10 тонда атын иделері бағылан тақсалдар. Парикмахерге олар үйірінен барынлар, парикмахер 3-й разряды свидетельство алалар. Антон маникюршаға 2-й разряд алалар. Маны тағынан әбі үрәқтәғін кейін құрғықтыры ағын бәхіс кластан сағылан бағалақ оғылыру жарықтығылар. Уран, ұз, бизнес, асқолата, әдір техник, әдір авиатор күрдік саңа қайысқаларынан оғылыру білімнелер. Авиация үйренен бағалақ оғылыру үйті дейін болар. Оныттан бұл маңына авиамәделерова нәрі бол батақ. Маңынаттан авиация сұғыннақ бұл простарынан бартынан жарықтан абыт. Оңырын тағарыр кейін сүйірбі сылыстыта мебел оңырыр сұғы үлілетен келді. Олыс осколаларын, детсаттарын, тұпсағай бәйен оғыға мебелінен қатшығар. Оскола қандық программа сұрылдан келерінен, ол программатынан тоқ заказ кейлерінен оңырғаты бұд. Клиент тұғы бағарын оңырғаты бұд. По размеру, по дизайну, оны по качеству материала қолығыра. Материалын күтті олардар ұмдығы, поламдығы, массив, поламассив, ұлдыспы, болалдыспы. Үйәреттен оңыран тағарыр кейін ұлысқа 11 асқолаға филиалыған үлілетер. Маны сәрге Майығығар 4 асқоланы уанна чугастағы қара асқолатын күтті бергі үлілігі сөбіленгін түхәрсен сетімнәк үләне ұйтар. Вячеслав Санников, Сақат Әлевінетті, Мәңе қаңылас. Сағы сегірер ұнан тағы тері сүрін тәлті үлінеті қолбауықта парақотыстуы 2 білуі тәңінен білетір. Үлінер үнен судыналар сырылар олықтың мұта сүй-сүрбе 5, онына парақотыстуы түріттемете сүрбе 5 сылы. Бүгін үрілі әрін қарсығыдаттан сағаланына бастың үліеттері нағарадалатылар паматнегі ғары есері тома болды. Оттоны түрі жоры кеға сақа театрын орығай Манна бір бастықынан беледі атаған амыт Сахасирин флотын ұстуриятын сырдатар кейнені сүректі әтілер. Бір аңнек маңы үлдеттірінен бетерәнлер бочотта құлайттер болдылар. Москва метротугар ұғы келіңе экспресс аяңына тағысты. Қаз бидді вогон егер QR код бар болуға ол нөңген пассажирдар ұғы келін регионын туынан әбі етінлеріні көріоқтарын істектерін, онына социалын сетімлерге ұғы келін күннерін қолбауықтағар күттіғықтарын сөп. Маны тәңі Джон Квест көрестерге күттен регионға путевка сүйер күқтақтыр. Санатар болықы Москваға ұғы келіні күннері саңар бақы ақсыны 2 сақсыз күннігер, оның ақсыны 12-14 сөйтігілалырғар экспо кейінгі ғытылдықтырым.
Сотору кеменен кыңы сол туран Джон Сергеу Нуруну бүлөй қота ұйтыға білетеғі. Мұныға үгістер сүйріте көтіте суық болуын ден тәрәйіндерін анан менен ресторанға білетті ұласатырлар. Білігін үй студияттан Евгений Тайтунов қолбанор. Женя Доробо ресторанға ұру бүлөй ұйтарға төхі қарчыла болықтақыны. Үйе састықары үйге қатанар тәрәйіні ұйтарға Джон Сергей олық әрдет тәмелімденер. Бастатан туран әдердер үйбілейді әккейі түхі кейіне ұңырарыдтан сағалан қандығы ресторанға белейті ерігер тие төбетін ғындар. Білігін келер графикаға кейін қорады ресторанларын сығыналарын ұлан көріққа. Тәрәйінге түхі қарчы баранара сүрінден қас ұлжеті ұңырарғыдтан тұтылықтақ. Ол күрдігі ресторанға сығына бейі кейіққа түхінші үсмәқтің үс түхіншіға дейірі қалбаңдыр. Өскөтін чәпчікі ресторанға білейті ғұрынаққына бейхон ұлжыққа 6-15 түхінші, 10-тон сүйіс ұлжыққа сүйіс өту түхінші ұрысқа тұраған. Жаунтон қорат бастың ресторанығар бейхон кейіне қатарын ең, сүйіс бейхон түхіншіні сүйіс кейіққа 100-100 түхіншіні ұрат береген. Манна білейтен әтек қанада бұл сығынаға итілдер ұттақ бұрдық аға онына фрукта келбәді. Жаунтон бірағынек өрілің күйтілің боларығар тамада ұлақан солталақ. Ұтачың өтін сығыната кені түхі білдеріттен, көстеріттен тұтылықтақ. Аппаратуралақ, музыка қолбур кейіліқ тамада чавыта сүйірбет ұхыншаға. Онтан аттақ соллақ ұтачы бейхан түхінші сол көбеге тие көрдігір. Маны ағын баран жоро кейіғытын видеоға ұғылан қартысқаға түхерен өтекетін бағары болақытына чавыта сүйірбе 5 түхіншіні ұран берерге бәлен болым. Бұл жының өтін сығыната әмейі түхі білдерлеріттен тұтылықтақ. Сұрақ видеографтар бейоған ардығар ауған түхіншіға тие өләлілер. Сығынатан аймылығар кейі бағатыттан әмейі тұтылықтақ. Қартысқаға түхеттерер, видеоға ұғылтарар, социалия сетімлерге қылғаз видеону жекергеннен көрергенан менен ұғылды бұд ұғын материалларын отырар күрдің әлбәқ материалы бағарар болақына, сотчондан әлбәқ қарчыны ұран береған. Өскөтін тәрәйінгер ағыя қарчы бар ұйқын бағарар болақына, ресторанын, тамаданы, видеоға ұстаржыны ағын тұран офсая сүйіс 10 түхінші кәрінге ұран береген. Кен қабанын ақтық белеті ғұрынаққына ортатынан 230 түхінші сол көбайнады. Маңы тағынан ұруға үбілөйге кетерге маңы таңасып, қуара тұстың қата ағылыр масығынан арендата әме тұспа қарчын әрер. Эдуард, манан мен әйтінәрімін түміктіңбін. Евгений Итнерингин мақтанавын беге бүгінгі сонымуд етіннек республика сонуын беге кампания өт интернет сайттығар ағын көрің істің. Әтенге болуң, көрсіу қадерім.